Neb tuaj saib ob tug npawg. Tav no mam li tuaj saib peb xwb yog. Hauj lwm ntau, neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Kuv tuaj saib nej cov tij laug pem tej roob toj siab no xwb. Roob tsis toj siab yog los tsev mas. Mus hauv tsev, mus tso tej no rau. Los tsev, los tsev, los, los tsev. Tsis caiv os? Tsis caiv, los. Ua tau no zog. Los. Koj niam, los nqa ob tais dej tom ko los rau ob tug npawg nyuam qhuav tuaj no. Ntev ntev neb mam li tuaj saib kuv, txom txom nyem li twb tsis muaj dab tsi li os. Ua zoo kawg os tij laug, nyob nram nroog los kuj ib yam li nyob pem toj siab no xwb. Nrhuav ib lub khob ne koj niam. Ib lub khob los? Lub khob nyob pem hmo los. Nqa ib lub khob los thiab mas. Ho dej os npawg. Peb hnub no ntshe sab sab voj ne na. Ua tuaj nej txoj kev tshav ntuj los tshav ntuj kub ho, txoj kev los tsis tshua zoo tuaj tsheb thiab, mus nram nroog ntau kuj tsis paub txoj kev toj siab thiab. Nag tsis ntub mas. Tsis ntub tiam sis mas nag kub zog xwb. Niag pluag li muaj lub ntim ib lub khob no xwb. Lam haus dej na, haus dej. Neb lam tuaj saib kuv no neb mus dab tsi os? Kuv lam tuaj saib nej cov kwv tij sawv daws pem roob no xwb. Kwv tij Hmoob los yog ib xeem na? Kwv tij Hmoob os. Kwv tij Hmoob los. Li neb puas xav mus saib peb tej toj roob hauv pes no? Ib pliag wb tseem yuav hais koj coj wb mus saib thiab no. Li kuv twb yuav mus txiav taws yog peb tseem mus saib no. Li kuj tau yom, peb haus dej peb mus yom. Ua li haus dej, tus npawg qhov tuaj. Koj niam, mus nqa kuv rab khib nraum zoov ntawd, mus rau peb yuav mus saib tej roob tej hav, saib tej roob tej hav seb. Lawv nyuam qhuav tuaj xwb. Ua npawg, nco qab saib koj ev kawm tsis yog os. Peb Hmoob toj siab tsis yog ev kawm no tig saud, hauv no yog qab kawg yog. Kuv xav tias Hmoob nram nroog tsis paub ev kawm yog ev li no no. Kuv xav ntshe koj ev dua kawm koj yuav ntse tshaj kuv no. Koj tseem tiaj tshaj kuv thiab. Npawg, kuv tim roob tid, neb mus puas tau? Tau mus dua thiab, Hmoob nram nroog tuaj mus nej mam qhia peb mus. Yog, koj puas paub txoj kev mus tim peb roob, koj puas tau tuaj kiag ua? Tsis paub li thiab tiag, mus seb li cas. Txoj kev mus tid los yog txoj no na os. Tij laug, tsob no, tsob txaij txaij yog tsob dab tsi a? Peb Hmoob pem toj siab peb muab txiv duaj no. Txiv duaj yog dab tsi mas tsis nkag siab li yog. Es neb nyob nram nroog lawv tsis tau qhia neb tias tsob no yog txiv duaj li los? Hnov lus Nyab Laj mas lawv tias cây đào no xwb. Ua tuaj txog pem toj siab no xyov tes nws yog nws hu nws li cas lawm tsis paub lus Hmoob meej thiab. Cây đào no kuv kuj tsis tau paub tab peb Hmoob hais tias niag txiv duaj no npawg. Peb mus txiav taws lawm nrad los peb mus lawm tod. Niag taws mas tej zaum kuv nyob nyob puag tom tej ko tab mas peb neb tuaj thiab ces kuv coj neb saib peb tej roob tej hav no tag ces kuv txiav qhov taws no, peb mam li mus sib tham pem hauv tsev na. Peb mus txiav qhov taws yom. Txiav taws ces txiav tej no xwb a npawg. Kuv txiav taws rau npawg. Ub, Hmoob toj siab txiav taws txiav li los? Peb Hmoob toj siab txiav taws txiav no npawg. Nyob nram nroog peb zoo xob Zoo ruaj xwb, paub rauv cov no li os. Tseem yog kuv xav tias neb ob tug npawg tsis paub no kuv thiaj coj neb tuaj kuv txiav taws rau neb ntsia no. Peb ua nrad peb ua txhij txhij txhej txhej ho nej ua pem no ntshe txob taws pem pleg mog yom. Peb ces yeej txiav taws li no xwb os npawg. Tij laug, tsob no tsob dab tsi os? Tsob ntawm ko peb Hmoob muab ua paj txhov no na. Paj txhov. Peb nyob nram nroog peb hu tias tsob no yog tsob foos las no lauj. Niag peb Hmoob pem no peb tsis paub hu npawg. Zoo los mas, ib qho xwb. Es kuv hno taws rau peb mam li mus sib tham os. Peb Hmoob no ces ev taws ces ev no xwb tiag npawg tiag. Tsis paub li thiab, nyob nram nroog ntev thiab. Ua npawg, es kawm tuaj thiab muab ob peb yam kuv ev thiab. Nws me me xwb kuv mam ev npawg. Lub thiab es lub kawm tuaj thiab, paub kawm li. Koj ces tub nram nroog mas cas tuaj pem toj siab no es yuav mus nyuaj ua luaj li tij laug. Tau, peb los los peb yeej yuav tau xyaum thiab os. Ua tsi mus ntev ntev, ua neeg Hmoob nyob mas tej ko yuav tau xyaum thiab npawg. Es ua cas kuv ntim ho nyob hauv qab kawg mas? Koj ntim tsis yog lawm npawg. Peb Hmoob tsis yog ntim li ko. Kuv xav tias ntim li no los. Tsis yog, tsis yog. Hmoob mas mam muab lub kawm tso ntawm no mas tsij li no rau npawg os. Txhob muab tso li no, tso li no mas tsis muaj qhov twg mam ev lawm ne npawg li. Xav tias Hmoob toj siab npab noj, Hmoob nram nroog tsis npab noj tshaj thiab. Dab tsi mas yuav tsum xyaum na npawg os. Mam ev li no thiab. Tawv luaj li os. Tawv luaj, tawv luaj. Ntawm qhov ko, ntawm qhov, no qhov no. Ub, hnub no ntuj kub kawg yog. Ntawm peb toj siab ces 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 xwb, sab tas li. Li no los npawg. Niag pov ntawm koj thiab. Poj niam me nyuam twb khaws. Cov taws no ces ev puag tid los ces yeej zoo li no xwb tiag npawg tiag. Zoo kawg li. Hnub toj siab es mus ev taws nyuaj nyuaj thiab na npawg na. Es rab no hu rab tsi no mas? Rab no Hmoob Lees muab hu rab lam kav cuam rab no na. Ub, tos li nws pheej cuam cuam thiab ne yog. Ev taws mas nws cuam, Hmoob hu tias rab nam kav cuam no. Nam kav cuam no los. Mus ib hnub no los ces niag peb mus hauv tsev no. Mus hauv tsev mus so haus dej, peb tham peb los pem no. Tsam ntsis neb ho maj mus thiab. Hauv tsev no, hnub no sab sab los. Muab cov niag khoom no tso tiag na. Cov niag no los muab rau kuv mam nqa mus cia. Rau kuv mam nqa mus cia. Es neb zaum ntawm ko, zaum ntawm ko rau mam li hliv dej peb haus. Ub, cov no dab tsi vas tij laug? Cov no yog taub ntoo qaub. Taub ntoo qaub no los? Qab tias kuv noj thiab yog. Qab ho. Zaum koj. Qab tiag. Cov no cov no, cov no, qab mas hais no. Peb noj cov no, kav tsij nrog poj niam noj no, kuv nrhiav tos no. Qab. Xav tom ntej me ntxhais. Qab tiag li os. Peb Hmoob peb tsis noj koj npawg. Peb Hmoob mas peb xuas pas xyoob los tais, peb Hmoob na, xuas pas xyoob los tais rau mam li muab coj tso qhov ncauj. Koj saib kuv noj, koj saib kuv noj na, kuv noj mas kuv noj li no. Mas mam noj ib qho me me no tso kiag ho. Qab ua luaj npawg. Noj no xyaum noj, xyaum noj. Niag tuaj pem peb Hmoob xyaum noj. Noj mas, nej yuav mus dab tsi, muab tais qaub los cas nej cia li khiav, Hmoob Lam Nroog tsis paub noj. Tsis paub noj, tsis paub noj. Li koj ib pliag los hauv no, neb mus nram koj txhob tsam mus tsev.